بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله والصلاة والسلام على رسول الله. Бусалба вежарий, йижарий. Тахана дукхах болуш болу хьехам вай Instagram чохь хуьлу. Муфтис беш хила болуш болу хьехам тӀе дуьйна дӀа вахь, хьехам мел беш хила волуш волчу хьехамчийн, тӀаккха хьехамаш бу вай Instagram чохь. ЛадугӀуш а бу, Делан некъан пайда оьцуш а бу. Пайда ца оьцуш а хир бу. АллахӀ Дала сутара дойла вай дикачуьнга, вай бусалба вежарий. Со хӀун ала лаьаш вара аьлча, кху чохь шортта цхьа блогерш бу вайн нохчийн. Массо а забарш, массо а чеченские приколы, цхьа хӀун аьлла, тӀаккха доцуш хӀума да дац кху чохь. Эцеран подписчикаш бу бӀе, 200 эзар. Кхин дукха, хьажа, чеченские приколы, Чечня хӀун аьлла, хӀун аьлла, хӀун аьлла. ТӀаккха кху чохь йоцуш хӀума яц, чу ваьлча массарна гуш ду иза. Вай забарш, хӀун аьлла забарш, вай ловзарш, вай эшарш, вай зурманаш. Уьш шайн ял йоккхуш бац уьш. Уьш шайна зулам деш бу уьш. Дуьнен чохь эшам хир бу царна боккха, кхана долчу къематдийнахь эшам хир бу царна, хӀунда аьлча хьо Дела реза воцург яржош мел ву, хьо хьайна къа латош ву. Масалан, цхьа хьарам хӀума чу кхоьссина ахь. 200 стаг ву хьуна тӀевазавелла. 200 эзар стаг ву хьуна тӀевазавелла. 200 эзар стаге къа латадайти ахь. 200 эзар стаге къа латадайти ахь. Хьарам хӀума а гайтина царна, нийса доцу хӀума а гайтина, 200 эзар къа латий-кх. Ма доккха хӀума ду, вежарий, ойла е цхьа жимма. Дела реза воцу хила долуш зулам чу а кхоьссина, цхьа Ӏоврат долуш йолу цхьа зуда чу а кхоьссина, 200 эзар къа ма латий ахь. Я кхин дукха хилийта хьан подписчикаш, 300 эзар къа латий ахь. Цул тӀаьхьа кхин а агӀонна тӀе волу хьоьга тӀехьоьжуш хила болуш болу иштта тӀе вогӀахь. Цара эцчуьра и скопировать а йина, уьш шайн 30 эзар, 100 эзар шайн подписчикаш болуш болчу нахана, цара и шайн-шайн чу кхуьйсуш, лишь бы эхь ма ду иза, субханаллахӀ. Шена подписаться дичхьана нах и тоьуш, боьхий, оьзда, цхьана гӀиллакхций ца йогӀуш хила йолуш йолу оьзда йолу хӀуманаш ша ерриг шен чу кхуьйсуш. ТӀаккха и 200 эзар подписчик волчо, цуьнан цхьа хӀума чу кхоссарций, хила тарло-кх миллион къа латийна цо. Доккха хӀума дац, бусалба вежарий, миллион стеган, зудчуьнга къа латадайта цо. ВаллахӀи, биллахӀи, таллахӀи, сан кхетамца, ялсамане чу ваха цхьа агӀо бац цуьнан нагахь санна иштта хьолехь и дӀавоьдахь. Цо тоба а ца дахь, цо и бух Ӏадда а ца битахь. Цул а тамашийна хӀун ду? Хьовсийша, Делан элча вуьйцучу хенахь, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, хьехамчо Делан элча вуьйцучу хенахь, оцу АллахӀ Делан халкъах уггар везий, сийлахь волуш волу, оцу АллахӀ Далла оццул дукха везаш хила волуш волу: «وإنك لعلى خلق عظيم». Ма даккхий гӀиллакхаш ду хьан бохуш АллахӀ Дала, аса стигланаш, лаьттанаш, ватӀа мел долу ма вай кхоьллина волуш ву АллахӀ Дала, хьастина хила волуш ву элча вуьйцуш. Хьенехас цуьнан хьадис охьадалочу хенахь, цуьнга хьаьвсина хила болуш болу нах эзар, 2000 хилча, цхьа ирча, Дела реза воцу хила долуш долу хӀума, и чу кхоьссина хила волуш волчун бӀе, 200 хьаьжна стаг хилча, бусалба вежарий, вай хӀара мажош йина леларх вай ялсамани чу гӀур дуй те? Я йолкхаш даьхкина шу леларх шу юьхьӀаьржа шу ялсамани чу гӀур дуй те вай? Кхобар де, цхьа жимма цхьа дегӀана хьесап де. Ванах, со мила ву те? Со хӀун лоьхуш ву те? Со муьлхачу новкъа тӀеваьлла а ву те? Аса лелорг хӀун ду те аьлла? И тӀаьхьа волчо ойла е, оцу вочунчу тӀевазвеллачо, иза вочунчу хьоьжуш волчо, и гӀомаш яржош хила волуш ву. Ойла е цхьа жиммалц, кхана Ӏуьйранна хьо лела ма ву, АллахӀ Далла хьалха дӀахӀуттур ма ву, АллахӀ Дала жоп доьхур ма ду хьоьга. Мичча хенахь валатар ма ло хьан, АллахӀ Дала бекхам бийр ма бу хьуна. АллахӀ Дела оьгӀазваханчул тӀаьхьа цуьнан Ӏазап доккха ду хьуна, чӀогӀа ду хьуна. Хьо а ала ца кхиавалийча, ашхӀаду ала а ца кхиавалаш, АллахӀ Дала са дӀаоьцур ду хьан. ВаллахӀи, цхьа жима само ян еза вай, бусалба вежарий, Дела вазварах, АллахӀ Делах эхь ма ду хӀара. Мел хаза хьехамаш бу чохь. Дела реза хила хьехамаш бечарна. Дела реза хуьлда царна. ЛадугӀуш нах бац-кх, бусалба вежарий. Цхьа жимма вай дегнашна хьесап дан деза вай. И ирчамаш ма яржахьара аша, Дела реза воцурш ма яржахьара. Суьллий хьажахь, 200 000 шена тӀе даг вазвелла Ӏаш хилла ваша ву. Хьанех. Салахьс аьлларг хуьлу иза, Асвадс аьлларг хуьлу иза. Хьо реза волчу Ӏелам стаге хьехам, цо аьлла хила долуш долу хьадис дахьа вай хьан эцна чу кхоьссича, 200 000 дика даьккхи ахь. Цул тӀаьхьа кхечара ладоьгӀуш хьоьгара хьан оьцуш хила болчу ша дерриге хьан дакъа ду хьуна, миллион дика даьккхи ахь. И диканаш, и миллионаш, и миллионаш, и миллионаш даха шош хӀу кхо интернет чохь. Вай пайда эцчхьана, хӀара-м Дела доккха неӀмат дер дай. Вай бехкаш ма ю интернет. Хьан бехк ца йича, хьан боьха ма яц. Дела доккха неӀмат дара-кх. Цундела цхьа жима ойла яхьара аша, хьан бусалба вежарий. Вай гӀиллакхаш ца дохуш, вай Ӏадаташ ца дохуш хила долуш долу хӀума. Вай дин, вай динца дохуш ду шуна вай долу гӀиллакхаш, вай Ӏадаташ. Хила тарло хӀума, цхьацца нийса доцу Ӏадаташ хила тарло. Делахь дукхах долуш долу вай гӀиллакхаш, вай Ӏадат, уьш ша дерриш ислам дин чуьра, Делан Элчан, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, цуьнан гӀиллакхаш, асхьабийн гӀиллакхаш хьаэцна ма ду вай и гӀиллакхаш. Цундела Делан динца ца догӀуш хила долуш долу, Делан Элчан, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, суннатца ца догӀуш хила долуш долу, вай къомаца, вайца, вай амалшца ца догӀуш хила долуш долу ма яьржахьара аша, Дела реза шуна хилар. Бусалба вежарий, АллахӀ Дела аша йолакхаш а дехкина, аша даккхий балдаш а дусийна, аша хӀокху дуьнен чу мел йолуш йолу рем мел йолу тӀе а, шу гуттар дӀахӀиттарх, хьайн бусалба вежарий. ВаллахӀи, биллахӀи, со товар ду, соьга хьежа боху аш шу, кхин хӀун ала деза аш, кхин хӀун боху? Хьовсийша соьга, соьга хьовсийша, суна чекх хьовсийша, со иштта ю боху. Ахь тиллина долчу йолакхаш ши кепек мах бац хьуна, нагахь санна хьо иштта хьайн яххьаш дӀагойтуш, хьайн дегӀан меженаш дӀагойтуш елахь, ши кепек мах бац хьуна Далла гергахь. Цундела дохко яла, дуккха чеченка, я хӀун а динарг, я хӀун а динарг бохуш, хӀокху йоӀарий вахьа хевшина Ӏаш бу, субханаллахӀ. Валлахь, ваша вац те церан? Да вац те церан? Ден ваша вац те церан? СубханаллахӀ. Ма тамашийна боху бу вайн хилла, вайн хӀуттуш долу, бусалба вежарий. Хьовш, шайн гергара цхьа а гу бац. Само е, йижарий, шун Ӏовдал дац и, шун Дала хьекъал деллий, шун хьайбанаша хьакъастам ойла яй, шуьш АллахӀ Дала хаза кхоьллина дай, шайн коьртанаш царна ойла яй, ас лелорг дош дац ала, ара ду вайша. ВаллахӀи, биллахӀи, таллахӀи, шу балдаш дусийнера аьлла, къонахойшна, хӀотта бу бохуш хила болуш болу, Къуръан, суннат дезаш, Дела везаш хила болуш болчу вежаршна шу цхьа а мах ца хета шуна. Шуна хета моттахь? ВаллахӀи, биллахӀи, ца хета. Мах хьенан бу хаьий шуна? Лаьтта охьахьаьжча, хьалахьаьжча, тӀаьхьа хеташ хила йолчун цӀена бу мах. ХӀара стигаланаш, лаьттанаш болчун мах бу цуьнан. Хьан бусалба вежарий, цхьа жимма АллахӀ Делах кхера деза вай. Дела реза воцург лело ца деза вай. АллахӀ Дела дуьш. И блогерш бах аса. ЙоӀарий хуьлуьйтуш, кӀентий хуьлуьйтуш. Шайн АллахӀ Дела дуьш. АллахӀ Деле шайн гечдар де вай. Шайн эцу чохь йолуш йолу хӀумнаш дӀа а яра. Шайн цӀераш а царна суннат алий, ислам алий, хаза цӀераш а дахкий. Къуръан, суннат даржадайша, валлахӀи, биллахӀи, таллахӀи, дуьне лур ма ду шуна АллахӀ Дала, эхарт лур ма ду шуна. АллахӀ Дала дикачуьнга ладугӀучарах дойла вай. АллахӀ Дала дикачуьнга ла а доьгӀна, диканиг хьаоьцучарах дойла вай. АллахӀ Дала Ша везар, Шен элча везар, Шен дин дезар лойла вайна. Вассаламу Ӏалайкум ва рахьматуллахӀи ва баракатухӀ.